Naidumduma ka talaga, Rigor. Kasanon? No, sap-sap ulog nun dito eh. Ha? Good. Kidawakan ka din na anak. Anya? Naruna, nadanton anak ta. Wendy. Maipaay mo nga takanyak dayta ha? Okay. Amo ka saan mo ama sumbatan dayta. Makankan. Taamo ka sagsagaan na kan ti asawa. Bye. See you no bigat. Okay. Sige. Bye. Anya da dyan ay baga ni Wendy. Saan ka nakatagari? Ada ka matanhan? Palagasaan ka nagpasada? Saanan? Kahit ko ti maturog. Puri ka at adamatin boundary. Yan adamatin ayawid ko. Ito eh. Nagdakal. Balatok ti daduman. Malaksi ti timbagada nga arkilada. Dinayunan dapay. Oh, nagsaya at dagitan? Uwan. Angam ko na da siya tumanan ti arkilanda no mapandamanan. Apay, nangabak day ti derby? Uwan. Angam saan da nag-champion. Oh? Basta ka di? O sige, shower mo pabiit. Sa akto maturog ha? Sige. Isaganak ka ron ti pagsukatan. Nung napuyatan ka, masapol ang maturog ka. Uwan. Tane, biyahe manan inton bigat. Saan mo tan arimor ni Rigor? Wana nang napuyatan idirabi eh. Nagpatnag ka do'y ti derby ana pananda. Ay, Agbiyahe manan ano bigat kat masapol ang makainan ha. ay katwon Total kat naka-boundary mo iti dayto nga aldaw. Uray sa anan ngagpasada. Ay, nasaya at mo't ano makainan na. Wan awan mo't ka-espir na iti taxi nga igam na. Nariga at nagbiyahe ang makatugtuglap. Ta isot pa kaalaan ti disgrasya. Oh, kunak mo saan ka arumar? Malaman Mapan ko check upan ti taxi. Amumat, nag-long trip. Sa bagay. Narigat no madadailanak. No madama ka ti biyahe kindong bigat. Sige nga Rod. Narigat ti mataktak. Ang mga no saan ka makaboundary. Makautang agpay kin ni boss. Kababain. Malangarudan. Kababain mo't ngagpaiso. Narigat no makautang ka. Amangan na intun agangay kat ikatandakan. Dito nga rod ket. Sapay nagrigat ti agsapol iti nasingpet nga operator. Oh, kumusta pare? Nakajakpat ka iti derby Luko. Isumat ti pakadam ako nam kan maririna. Siyempre, alangan ba't nga ibagak nga adda service ko anapintas. Oh, nya nga rod. Panalo pare. Awan 8-6 kan naglobo dispay. Dayta barang no makaputot kamutan iti babae. Iti dayjay Wendy. Makitan to. Siglat kamut gayam. Agin mamadi ka pa ilay, di ibagbagak. Uy, uray siguro napaglan atukmam. No day di akin napintas ni Wendy. Agbalin anasiglat pare. I miss you, honey. Agpaiso? Yes. Miss ko tihag kan kiss mo, Mr. Loverboy. Kasta Ahmed. Numabalin la ko ma. Umay ka dito ita. Anya? Uray ang pagbit lang. Please. Ngam, Di mo kayat. Kayat mo, mga yabak iti sa bali. anya, tilay bagbagang. Please, mailiwak kan ka, honey. O sige, angam sa anak nagbayag, okay? Okay. Thank you. Love you.
Bye! Bye. Pangrupyanan daytoy rigor. Saan kanton ang makaliklik kanya? Kat kaya't mo man wenno saan. Siya ti din na Asino dyan kadwa mi Jaimol? Tay service ko, nagpakuyog. Service? Wen, nagpakuyog, tawan ko na di asawa na. Katagatan kadagiti kasapulan ti anak na inton may pasingay. Sa anak at tanga, Rigor. Service mo? Kinuyog mo? Ngam nakaigam iti takyag mo? Natural kimpit kanyak ti masikog. Kasano no may kaglis, wano... Ulbud ka talaga! Tinungpanak. Iba ka kan katipod no, Rigor. Napayagan apal paliiwan ka. Kan adda nang ibaga kanyak, akakadwam nga taxi driver. Adda ka no babaen. Nagko na. Saan na nanaskan nga ibagak pay? Basta agsinatan! Anya? Mabiyag ko na kita anak tang uray awan ka! Ngam Rina. Kagorgora ka! Apay ada aramid mo ti kasta anak ko. Nasulisugak nanang. Kanaganakan iti mabiit ni Wendy. Ay, saan mo ka din amuaw na dagsa na basol ti kasta? Saan ang mabalin nga ay ayam di ayat? Awanan mabalin ko nanang. Ay, Pimanawon da Rina. awan manak-nakam mo. Pinagbatik ti nauna nga anak yo, tapno anda kadwak. Kat imbag na nagmayat. Awan da nagnanang. Taitad ko ti pagribang nga kadagiti anak ko. Uray pay, kano awatan ni Rina ah. Nanang. Ay, kababain ka na balayan, nawanan ka itibain. Anya lang ti kunana. Ang pangaasin. Saan mo kay sang-sangpot ito'y balay day jay abapae? Anya? Awan sa bali abigbigag amanugang no saan lang ani Rina. That's it. Awan rumbang apagbabawian. Wendy. Adaunong ko. Igatangan ka itibukon mo at taksi. Anya? Nakiktot ka? Aramidam dayta. Sa anak amang rabrabag. Basta, agtalinaad ka iti din na, Rigor. Pinanawan da kong Darina. Ilkoyog na ti duwang anak mi. Ngam ti inauna. Pakipakpakaasin ni nanang. Amabat iti dan nami. Awan parikot dita. Kung sa anak kas concern, may papaniti imo na ang pamilya. Wendy. Aramidik ti amin. Tapno may paay ko ti ragsak mo. Tigin awat ti bihag. Saan ka kumangagbito, Rigor? Diyan niya. Saan mo nga aramidan kanya? Inaramid mo iti asawa. Anya ti kahit masawen. Sa bali ak Rigor. Laglag ipa. Italaang anagayatak. Itipay kasken ka asaan anamoy. Kuma. Di na kumalukwan. Amo ko no asino tinagipulong kan Rina, pare. Asino? Ni Jun. Imapal kan ka. Ti awanan bain. Makitak lang ta makita na. Saan mo na makita? Saanan ngagtaktaksi? Tapay. Bus driver ka no itan. Lawag Manila ti biyahe na. Isumat lagayam ang naturad anang ibuking kanyak. Taanda panggap ng umadayon. Bay amon. Naimbag ta nakapanawan ti loko. Tano saan ang mga noan pa'y ti maaramid ko kenkwana. Kat, musta kayo matan kan Wendy? Ay, kasya pare, kabulanan nan. Malah, sapay la ko ma. Ta babain tapno ada serserbim anang isukat. Ay nangala iti kadwa ni Rina kuna kuma. Anya kadwa sasawang met.
Pimanaw lang aro din. Ay, saan ama ibos a panudutan? Nuapay an aramid ni Rigor ti Kastay abalayan. Wan nga rod. Kabaabain. Ay, saan asika tinagbasol? Andiyan nga rod. Awan maaramidan tayo Ngam uray inton kaano man. Nilatari na tibigbig kamanugang ko. Ay, nasaya at ano kasta. Nagasat pailaan ni Rigor. Saan na nga indarom ida. Mabalin ang mabalod da. Kapunta at da anak da iti dayjay a babae. Wan abalayan. Ang amula ko man ni Rigor ti sakit tinakam ni Rina ita. Kakaasi ang mangiliw-liwag iti nagbanagan ti estado da. Ay, awan manaknakam dyan ako. Sapay la ko ma. Ta saan to nga agbabawi iti inaramid na abalayan. Awan to ko ma. Ti pakaliksyonan na. Karuprukan ti anak ta, hani. Saan mo kaya makita? Kay papas ngay na. Amok. Napintas to akas kan ka. Napat ganti wish mo. Amaadan iti anak a babae. Untirigat na. Iti sabali nga ina. Sorry langan ka ni Rina. Kasla isumat lang tinangiduron kanyak. Abumiro kiti makaipay kanyak iti babae nga anak. Tadi namatan kayat jag sikog. Saan mo ako naan? At tinutupan na? Takayat mo lang at damang ipaay kang ka iti babae nga anak. Pinagpalinak a baby maker? Saan? Nagtirik na kan ka, Wendy. In short, nainlabak kan ka. Sure ka? Pagpesot ipagbaga. Okay. Naragsakak matgapukan ka. No pa'y amok, abasol ti relasyon ta. Pakawanan naklukman ni Apo Diyos. Talagang nainlapak matkan ka, Rigor, honey. Good news nga rod dayta. Makitan to? Ne. Saan ka maragsakan? Maragsak anak. Ang naragragsakak pa'y siguro. Noon ni kumari na tina. Ano niya? Ang saan anak agbabawi. Dahil paglawanin ni Wendy. Nadung mo. Dahil talaan taadakin na weird na naman minsan. Kasta ka di. Okay lang, Med? Ang basta, andalaan ulit-ulitan ng ibagbaga kanyak. Anya dayta? Asaan ko kano apagbalin nga ay ayam ni Ayat. Anya? Gusto ko makanon ti pananggulib ko iti asawag. Kahit nasuwen, saan ko nga aramidin kan kwa na ti inaramid ko ken Rina. Anya nga rod anak ko. Agbalin ka adatib ka. Oon atang. Gapuman lang kadagit anak ko. Anya nga rod ti planom ita. Gabrodak tatang. Barang nulalaklakak amay liwag. Kan malipatan ti amin. Mala. Adakin ka dayta. Iso ada kayo kumati makaabo kadagit duan nga apoyo. Saan ka nga agdanag anak ko? Sana balita adakin nanang ni June. Wen. Rugi akon nga ipagnaragiti papeles ko tatang. Adagor urayan nga employer ko ijay Dubai. Tasaya at launay no kasta balayan. Takas jay mo ton tinagpanagan ti relasyon ta kini Rigor. Duldog nga minjay anak mo abalayan. San aga po ta anak ko ni Rina. Ang awan sa pulen na no panagdungot ti pagsasaritaan. Ambog day ta abalayan. Kapulaeng tadinan kayat ti agsikog. Tabareng babae ko man ti anak da. Si mapulan iti sabale asikugan na.
Saan ko akanunungan ti kasjay nga inaramid na. Ado apang magbaga ti inaramid ko. Ngem, saan adim ngagkanyak. Rina, kunakkat asikati napatali ko da kita eh. Kasta ka di? O, kumusta kan? Sana nagkupas ti kinapintas mo ah. Oh, anya asaan mo ibagbagam. Agpay sumat. Anya kat asaanan kat din sukat daktupay. Ah? Saan ka di apod no ti kunat? Kwa. Uwan nga rod. Anyo tikat katangam. Malay tamat. Nuan Benji. Apay, agabrod kan samat. Wen, flight ko to no next week. Kat sa anak kailangan naka-prepare. Wow! Sana all. Sa dino ti papanam. Dubai. Kasapulan, amumatnan. Dumawat ka iti sustento ka dagiti anak mo. Saanen? Tapno awan to ti ising-singir tinasingpet agayem mo. Anyan? Kabailak mo't ka taabiyagan kan parakkelan na kita anak ko. Nga uri awan tulong ti duldog nga amada. Rina. Aklunak, Benji. Nasaktanak iti inaramid ni Rigor. Ngam sana ron mga dadaulak ti biyag ko. At dadagit anak ko. Iso ang masapul laang nga agbalinak ang natibkar. Saan ko nga idildal ti bagik no saan na akong akayat. Kastalaan ti biyag. Katsapay la kumataag na nayon ti ragsakda. Rina. Wan, nalaos sigurong tiragsak na. Naamo ka na lang. Babae ka no, ti anak da. Natungpal, ti kalkalikaguman na. Ngam, kadanay baga na kanyak. Naragragsak ka no pa'y kuma. No si Katiina, ti anak na babae. Amo na no anya ti rason asaan kun akayat ti aganak. Saan kumat nga ipusta ti biyag ko ti dayta ah? Nang runa kat adda dagiti talong anak ko ang mapanawak na bilang. Dayta ti saan na anaawatan. Tilaeng bukod na abagi ken pagragsakan ti pinanunot na. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Nakasagana ka gaya man. Wan tatang, agpamanila akton no umay nga aldaw. Ay, agan-andat ka ay, jay, anak ko. Saan da ka pakadanagan tatang? Da kayo kit di ah? Awan pagdanagam kanyak, napigsa, pay. Ngam, anada nyo ti pagiyo ah? Wen, saan mo pagdanagan dagiti anak mo? Nasisingpet damit. Uwan tatang, awan makunam kadakwada. Ay, tilaeng amada ti duldog. Tatang, saan nyo napampanunutan da dya tao? Managim pupukod. Tilaeng bagi na tinapatag kan kwa na. Tibukod na aragsak. Anak, Uray kas dya tinaramid na. Idaw-dawat ko pailang anaragsak ko mga agnanayon. Itidan na day dya asumang kaampak. Kasta ka di? isuan amak mapan kano ijay Dubai. Agad. Masaya ta. Imbagak nga rod. Apay adi dumawat ken kay ti sustento dagiti anak yo. Ngam saan kanon? Saan kanon nanaskan tapno awan to ti sing-singir mo? Kasta ka di? Anyan to nga tamat ti makuna dagiti anak yo. Dadakkel dametten. Ket amudan ti panagsinayo iti inada. Ken ti rason ana pasamak dayta. Para Benji, Nang rona ket
Kadenada ti inada. Saan da kanto nga ta aguraan, pare? Ang kayong agdanag, nanang. Awan kura kada kayo. Bigbigan kayo pailang kas may kadwa nga inak wano katugangan. Agyaman no kasta anak ko. Kasta akmat. Sika pa lang tibigbiga ka manugang. Kat, imbaga kinirikor. No asino man dagiti agbalin na babae iti biyag na. Saan na nga isang pet ito'y balay? Nanang, Ibalay na ida iti sa bali ang balay. Saan adito'y? adda kada kayo dayta, nang. Katak darak layta aging gat si bibi agak. Kanadda pa'y bail ko. Ungon gayam. Saan kayo nga agdanag? No bilang, pauitan kayo iti agpaay kada kayo kini June. Da kayo pa ilang nga ti makamo iti anak ko. Wan, balasan ko. Saan kang agdanag iti dayta? Sana bale. Ninto tatang ti pangipatulodak iti agpaay kada kayo iti anak ko. Sige nanang, agpakada akon. Agan-anad kayo kuma iti bagyo. Wan. Dahil dating padamag kanyak ni Benja kumparek. Kan padak matla nga taxi driver, Wendy. Nasaya at mat. Tama nga no dapay plano mga sublikan ko na. Panag ko ng nga takit kayat na pa eh. Anyo di mo? Kan may sa... Agbalin lang nga napasat tinapalabas di amin kada kami kanrina. Okay. Ngantay ka na yun kung nga ipalagip kan ka. No kayat mo tinasayaat. Anya dayta? Saan mo nga aramidan kanyak ti inaramid mo iti asawam? Anya? Amok ti galadyo, driver. Sweet lover kayo. Wendy, No pa'y satmat kit ni nga amin. Tadamot dagiti am amok anasingpet. Ngam kaadwan da kada kayo ti mahilig ti reserba. Dan niya rin na iti sa bali apagilian. Nag-flight, iti na minsan ngaltaw. di nasaya at Kahit naragsak ka, iti nagbanagan ti pamilyam. nanang pagsaritaan tayo ka di mananday ti abo. Ulitak, saan kung ayaw ng tinaramid mo? Aramid ti akon manaknakam na. Idi ipay lang ay bagbagakin ka. No anya ti ipa ay ti apo kada kayong anak agyaman kayo. Kati ko nam akayat mo ti maadan iti babae nga anak. Maawatak. Ngam di namat kayat asawan nga uray matay di asawa nga aganak. Bumiro kan iti mangipay iti dayta. Uray amom akas jay ti kasasaad ti asawam ken amom anadagsen na basol. Ay, sermon manen. Nalpas lang ruden. At Well, dalikan. Nalpas no nalpas. Ngam saan to Apolos mailintag. Iso asaan mo't kit di asyak ti maitapak iti impyerno ano bilang. Nagadukit din aya. Adda aya day tamat. Kasta ti kunam, ta tinalikodamon tinang parswaken ka. Angam sapay ko ma, tawan to ti pakadusaam iti kasta nga inaramid mo. Naganak gaya man di babaem. Wala nang kat babae ti anak na. Nasayaat. Akayat nasa wen. Talagaan ni Rina ti sana makayanak iti babae. Wan, kat, inaksid mo daging anak mo alalaki. Itahan niya kumano kasta. Saan mo ngamin amaawatan di asawa mga uray matayon nga aganak. Tilaan bukod mo bagit pinampanunot mo. Nanang, Amo, mapakatayan na no agsikugpay. Iso day tatiga puna, dinan kayat ti aganak ta di na pa'y kayat ti matay. Ngam, saan mo anaawatan ti asawam? Ti pa nagpagad na. sermon laktama. Wan, nagturay, ti kinaman naging bubukod mo. Saan tayo kumana pagsaritaan day tanang? Awan kamin kini Rina. Iso asaan kumamata karaman ti saritaan tayo? Ay, sapay ko ma. Taawan tot pakadosaam ko nakmanag. Awan. Saan kayo kading agdanag?
Sa dino ka dito papanantayo, madam? Medyo General Hospital, manong. Okay. Nag-duty kayo, ading? Uwan, sir. Kada kayo. Rabi na. Agbibiyahe kayo pailaan? Alas 10 ti karban ko, kat ang mga nulas na pasayro kan. Ano kastaging kay alas 10 kay ti Rabi eh. Mabaling nga kasi kanti ala ka service ko. Nagkrikat namin ti taxi, di ayan mi. Ano kas pangarigan, ma'am? Anya ko mga oras sa sukunin ka. Alas 10 mat lang ti sir ko. 30 minutes earlier ko ma. Kat anda ako ni ti ospital. Ijay ka din ng pick-upakin ka ti pang sukunak mi bilang? Uwan, ang manot itid ko no bilang tap na amok nga i-budget. Sana narigat ang pagsaritaan da ita, ading? Kasta ka di? Wen, mabarin ka diya maamon tinagan mo kan contact number mo? Suko na kiti alas 9 ti Rabi. Alas 10 ti duty na. Naggasat kan parts. Nagpintas ka. Kalalayngan na ti katayag na napudaw kan nasipukal ti pambagina. Perfect ti vital statistics na, Pards. Di mo ko naan biktima ang manan, parts. Saan mat kitni? Nalaksid no... No, anya. Ha? Awan. Awan, Benji. Mabalik ka diya si Kantiar kilak tumbigat, mano rigor. Papanam? Day off ko kat ada sa pulag at tao di San Fabian. Kasta ka di? Well, ay naskan unay ang mabirukak tayo kaya tao. Kapag yan? Saan? Nobiyok nga malino ko nak. Anya? Kayat ko lang nga panagnakan, napudno nga dan ikabkabalay di awanan bain. Kasta ka di? Uray ko ma, no di nakinutangan ni tinagdakalagatan. Besos. Nagloko mat din? Ay, makisinak mo kan ko na. Saan ko napangan ano ti lalaki man loloko? Sige. Anya ko mga oras. Oray alas 7. Sukutan na tulangan ni di ospital. Tanawal pa si Judik, agdiretsotan. Sige. Awan parikot. Adagasawa pinay ka na foreigner ang mga arkilakan niya kintong bigat. Papanan niyo? Eja San Fabian. Sige, aganan ka. Gaman niya. Sigurado ka. Wan mat. Agmalamlang mat. Balikan ka no. Iso Wendy, saan ka pa mga agdwa-dwa kanyak? kayat ko lang tagsigurado. Saan ka nagdanag, honey? Doon ti anak ta. Isukat ka kadipay. Sana ka mamati. Insukat mo tupay ti asawam. Katalon ti anak yo. Sa bali asaritaan day tan ah. Okay. Sa bali ka, Wendy, honey. Isong awan rumbang apagdanagam. Ay, kumusta ba tayo aputaan ni Junjun na abalayan? Ay, nasaya at batlat na abalayan. Napanag-eskwelan. Ay, nasaya at no, itultuloy na ti agadan. Para matlaan kinkwan at ay ta. Gusto ka dita abalayan. Daytoy abalayan. Alaam daytoy ng alawan siya. Nagpauit ni Rina iti agpaay kada kayo. Ay, kat nagsaya atin nga'y abalayan. Nahimbagman ta saan na makalipat. Sana kasi di duldog nga anak ko. Di pa'y makaipurwak mo't iti agpaay iti anak na. Ay kat, kumusta mo't ni Rigor? Nakadwada ka nun iti anak kaya kinalibin na. Pasig a babae. Anya? Pasig mo't a babae ti anak na? Uwan, babae nga tati kayat na nga anak. Nay, kaya't naasawan siguro day ta. Saan da makaanak kan Rina iti babae? Nga ta, nga bawan sirbina anaadan iti babae nga anak. Tanawaramot ti pamilya na. Ay, abalayan. Anak ko ngagpaiso ni Rigor abalayan. Gampulo sa diya kanunungan tinaramid na. Nagruna ita, kaslawan pamilya na. Dajay may kadwa nga asawa na, wano kabit na.
Kat, isumot yan, anda ka dandanan. Ay, saan ko nga amo abalayan? Ta nagbalin na kastyay ni Rigor. Oh, nakababata niti Sigsag Road, Roma. Ang nakaulimak ka. Sorry, Manong Rigor. Oh, agsang ka? Sino ti saan nga aglid ay tinapasamak kanyak? Nagloko matan na dyan tao. Kinurataan na ka lang aro din. Inusukat na kapay. Wan nga rod. Kaya't ko lang makasarita dagiti naganakan ko, ana. Alakat, kita mati pagsaysayatan na. Nga masapol abayadan na ti binulod na kanya ka kwarta. May amo nagsina kami. Traidor matlaan. Agyaman ka kiti. Ta nasapsapaan na amam ti ugali na. Mabaling ka dito ta pala ang Manong Rigor. Di ka agdanag. Ura itad kong tanti boundary panggas mo kan birok mo. Sige, sige. Kaya't ko lang ay liliwag ti sakit tinakam ko itinapanagnagak. Sige, Roma. Kaslamar ba ti barukong ko itinamuak. Pulo sa jaknam naman. At ipay gayang best friend ko ti kinarelasyon wano nang isukatan na kanya. Patid ka rin tirik na. Saan ka agbalin analupoy? Saan asi ka tinapukawan, Roma? Apay akas to'y tinapasamak kanyak. Awan basol ko, iti pa ka tao. Kasta talaga. Insada ka ti ulo na Nagsakit. Roma. Ay, pasensya ka na, no sikat ipangyibib ka sa kitidagan sa di barokong ko. Sige lang, Roma. Awan na nyaman na. Awan nga min sa bali apangyib ka sa kitiparikot ko. Sige. Ibagam lang, adalakat may tulong ko, tulungan ka. At duyak lang, ading ko. Kunak na marabihan kayo. Saan? Nasapaan na lapas tiri ng tadag iti agasawa. Iso ang nagsubli kamin. Dupay kasta, imbagada ano mapandakan no agbisi jasan pabiyan, arkilandak to ka namanan. Ang amsan damat nga imbaga no kaano. Ala, agan-anad ka iti panagmaneho. Kung liklikam tagpuyat na oglong trip ka, taamangan no may tuglop ka, kat madisgrasya ka pa. Saan ka kading agdanag? Saan ko akayat ama pukaw ka iti biyak ko, Rigor? Amangan no poon ti pakataya. Anya ba ay iti sumarano ang mapasama? Papagayam, di uliwaya na dinggen, iti tuloy iti tampok nga istorya tayo, dito ilaeng programa tayo, Iloko Love Stories.